Ilonggo mikropono ubusay rasa 3 tournament battle uli ng battle subong gabi. Shoutout sa Giray Letra kay Bro Doc Aurelio with page team Iloilo kag sa tanan nga nagtigayon sa sininga event DGMs. Subscribe niyo YouTube account. Dito na pagpadugayon rapper sa wala pakilala. Yo, Saint J la si Ma. Shoutout kita sa Team Silip, Team Sanadu, Ilonggo Pride Clothing, kag Westside, kag sa tanan nga mga grupo nga ready subong kag si Mike. Rapper sa to pakilala. Yo, jab makatang Ilonggo sa to. Okay, Katarin, Mela, Itena, Nico, Alonte, K White, kag tanan nga sport. Yo, tournament battle, stricto to sa oras, 2 minuto, judges ka muna bala. Nagdaog sa toss coin si Jab. Gipili ang mauna si Saint J. Tournament battle, 2 minuto, pamatian ta Saint J. Yo, round 1. Oras na para pakanon sa mga barain ng rapper nga gutom sa atensyon nga daw nagalandar ang iya mga bitok. Sa mga rapper nga mga gago ang bastardo nga parehasimo, ako na mismo ang magasilot. Sige, una ka na sa pila, pero ako chill lang nga mapwisto si mo likod. Pero hindi ka kabalo magbalikid, ako maliso si mo liog. CMS game? Kamusta, Jab? Anong pamatsyag nga nakatapa ka sa CMS nga wala sang kabudlay? Hindi ka deserving de. To previous battle mo na mismo ang patunay. Tapos isugal mo, karir mo sa akon? Pues oras na para ikaw ang magpahuhay. Diamante na natubang mo sa pausakon ining balunggay. Kay bistado na imo nga style. Di ba ikaw may promotor nga may topic ang ampanyo ni kay White? Para matigana mo mga bars kang wala mo maspit kay Shani Clyde? Oo, gintigana yung mga bars kang wala maspit ya, i-edit ya na lang gamay tapos sakon mo i-apply. Amo na mga estilo sang mga patay huya. Pues basa ko na gameplay mo. Humanda ka sa pagbuta. Kaysa tuod lang, wala sa pagpanuya. Di ba laging lapak ta na ka sa freestyle, wala ka pa madudla? Tapos ang pangan mo ko sa written, nga amunay ako nga porte. Pues sintinsyado ka sa akon, nga daw jure lang ko sa korte. Wala na ospital. Diretso ka na sa morgue. Sa simis ka man nakalapag, pues akon ikaw dagdag. Diyon pa sa porte. Kay kung sa yuron lang, sa dabalaan ko amunay akon kontra, matsyag ko, way gana. Una nagsulod sa utok ko, victory sure win, diretso, kampay na. Kay man one punch lang ang kinanglan ko. Sigurado nga palay-palay ka. Oo, one punch lang, kay man jab ka lang, ako say tama. Tapos overall athlete na matsyag mo sa kagalingon mo. Sino matsyag mo? Si LBJ? Putabi mo kung sino bakod magampang pigado man iyang nga gameplay. Imuutok below average, dito ka lang nangin LA. Below utok mo, average, dito ka lang nangin LA. Ano abe kay mga tao gaboard sa kadadakdak mo, dudang contest sa NBA. Balaan mo na ako magampang job. Balaan mo na ako sino ang dihado. Kontra mo, preparado, biskang busy, pa ko masyado. Hindi ka makatupong. Makatupong ka lang sakon, pero hindi ka makalabaw dupiyan mo man nga ensayo. Ganit pasalamat ka, bisan subong Marso, preparahan ta kamayo. Game! Semis na! Malamang sa malamang, perdin ako ni Guro. Sureball na ang kadalagan. Kay veterano na si grupo. Siya ang ma-champion para sa tanan. Prediksyon nyo na, tinunto. Remind ko lang kamo ha, siya di ang santo. Nga sakon kamo, di boto. Sa bagay. Fake na gili nga santo. Batasan, wala gid ga santo. Sa pangalan na santo. Sa mga bakod, ikay santo. Pero kay nag-cruise aton landas sa gamay nga paghulag, maikisan to. O maikisan to. Kisa ulihin ni nga hampang, may linya sa nga wala ko natripan.
Iloilo versus Aklan, hambalya. Tama ka layo kung performance lang ang magabasihan. Tama nga naman, pero ang sugpon, daw pang adik lang. Kasi drop D kuno ang dinagyang. Tapos siya ati-atihan. Nge! Dinagyang pre, dinagyang. Sagay binuang buang. Ikaw taga Iloilo, di ba? Ano ka, kulang-kulang? Pero okay lang kuno. At least panalo. Gago, achievement mo, hindi clear. Imo panalo, questionable nga do kanta ni Isimel. Ano, ilugon mo sa, ginungod mo to obra para mapag-usapan. Kung ganun, sunda sa iyo. Pero ang ipabatsyag ko, kabaliktaran, kay imbis nga panalo, pagkatalo mo sa ako ng istoryahan nila Simo. Nag-comment na sa ligad sa post ko. Nag-comment sa ligad sa post ko. Hambalyo, good luck pre. Ninayon mo lang ko ah. Ninayon mo lang ko ah. Purti ka plastic. Tama ka gulang. Direct pasensya na ha, kung ako na ang gulo against the light. Kaya pasikat ako natubang. Takpan mo imo dulunggan. Takpan mo imo dulunggan. Kung di mo gusto makabati sang malain ha. Biskan positibo, wala corona, di mag-asta nga hari ka. Hari ba? Pero wala movement. Sa simple ko nga setup, nadali sa hambal ko, wala movement. Wala mo bingin takpan dulunggan mo hari. Kundi namati ka. Namati ka. Namati ka. Chess reference pa dayo nun. Dali pa sugte, pero ang chess na connect sa sekretary kaysa sobra mo ka bobo, ginpatay ka lang hari isang rookie. Nag-improve na sa ako no. Nag-improve na sa ako no. Muna iya nga sabi-sabi. Bag-o man nga job. Di mo madali-dali. Duwa sa kataulaba. Kay di maasi-asi. Pero sa talom sang linya ko, doon nag-night out ka lang. Gwa mo day party-party. Tugs-tugs. Di mo mapaktan kung sino nagtira, animoy naka-silencer. Lain ako nga kaliber, di mo kuya kalibel. Semis ka lang asta, ang inyo bet di makitel. Di makalabot sa finals 2020 nga Denver. Sagad ka lang mameke, sagad ka lang mameke. Makulom, galawan mo St. J. Pero ako, number 0 sang Blazers, under ko lang ning CJ. Number 0 sang Blazers, under ko lang ning CJ. Di porket mas nauna, madaog na. Pakadto pa lang ko, pabalik ka na. O, pabor pagani sa akon, basi gasala ka. Kay pakadto pa lang ko, pabalik ka na. Tapos subong imo ni Chimpo. Hala sige, imbento pa. E ginampangan ka lang ni Paca Castillo. Kay man feeling, perfecto ka. Mapaubusay o gerahay, bisan diin bugok ka. Kada intra-tournament, hasta lang semis, tamod ni Fukuda. Try and try lang. Try and try lang. Ubra lang imo best tol. Pero di kagyapon makalabot finals biskan nagpasantong Chris Paul. Gawarm up pa lang ko. Pamatsyag mo Jay gatodo na. E biskan mag-smoke ka pa da nga mag-smoke. Wala ka sa kun ibuga. Paano ka makabingo kung wala ka? Iba to, puro pa. Ang mahambal ko lang, na-appreciate ko pulaw mo kada gabi para sa ampang ta. Bilang bawi, aribas ko nga jab-jab, sigurado may tulog ka. Pagdaog ko ligad, yung natira mo. Isama ni gali sa mga nagahit. Yung bira-bira mong ngampang ko, pero isa ka man sa nag-congratulate. Tapos pati yung comment ko sa FB. Din biraya, palak-palak ka. Bay lang karon pagtapos ang ngampang, pagpuli ko, i-block ta ka. Round 2 game? Tuod sa pangalan ni Jab-Jab, Herman. Pero hindi na sa gusto tawgon. Ano? Kay nalawayan ka, nabukian. Sige, hambal bisamon. Ako, Jab, biskan badang pangalan ko, proud ko sa giyapon. Kaya mga tao nga hindi mabaton ang iyang pangalan, dugin ang baya lang pati iya ginikadan, hindi iya mabaton. Pero may isa ka rason. Kaya hindi iya gusto pangalan nga Herman. Kaya ginbasted ka sa crush mo. Nagpakabiter ka lang. Ginagwadahan, ginlutuan, ginluluan, abi mo ikaw na iya nga Superman. Di pa butsyag at anan nga pagpalangga ya, but in the end, you are not Herman. Ay tungod broken hearted ka, amo na ng alpot ka. Para kuno nga, bibis ka isa, mabatyagan niya, mapakboy siya. Chusi pa. Gusto ya kuno tambok nga uyag para sa kama, mababoy ya. Grabe ang tagpo, daw Diyos ka Julia. Kay manang uyab din pa ubaya sa taga-tukar kanta ni Moira. Yeah! Pero kadto naman ta sa kanta mo nga kabataan pa bala. Mensahe para sa kabilugan. Pero scam gali ang puta. Wala ka may naapektuhan. Ultimo best friend mo si Kay White. Wala mo maintuan. Hawirunay nga gatingdog ka sa ugalingon mo nga tiil pero imo kanta di mo mapanindugan.
Kabataan ng pag-asa ng bayan. Amo ni ang ginasinggit ya. Ang balon, abag-on yung balon yung pag-asa ka mo, tunan yung anay, mabalaan kung ano ang disiplina. Gali-galibog ang ulo ko kung ano natuyo ya sa amo na nga kanta. Pero sa title pa lang sang track, bistado tanaka. Pansarili nga interes para ang karir mag-arang ka. Para maglupok ang ngalan, kabataan ang ginibo, yang nga bala. Tapos di pa tapik-tapik pa ka mo sa ampang yun kay White. Untatin nyo na nain yung bisyo. Naka-line up ka mo sa turna, matapik-tapik ka mo. Wala pulos inyo opisyo. Ano na, para easy way? Sa simis ka makadiretso? Pues ano sunod nga topic sa kampanyo din mas nami uli? Tubig o kontisyo? Isa lang kapas battle mo ang ginkay-kay ko. Wala na ko nagpasobra. Ay kung padayunon ko, matyagan ko ang basuka. Wala man sen sa mga bara. Wala na miyura bao pa. In short, wala ko naging padayon kalkal sang imo nga basura. 2 minutes. Damo sang ibang buyaan. Pero isa lang maribat ko. Imbasted ko kuno sang akong crush. Grabe ka. Gagawin kabalo kami na. Shout out Teya. Oh. Game. Ilang tao ko battle yun ng Castillo. Grabe, solid pre. Para sa akon, daog ka to. Kung wala ka lang na perde. Kagilang tao ko battle yun ng Paktisoy. Akag sa battle yun ni Paktisoy, o wala to video. Pero nasaksihan ko live pagkamalas mo. Si Pak, nanging janitor, tas ikaw ang solid. Ngahig ko, kay grabe, iyalang paso. Puro semis to, di ba? Kag subong, semis na naman. Subong ka mabawi. Pwede man na mangmang, pero wala ko labot. Kaya biskan magbawi ka da, ipabatsyag ko dire ang laban. Grabe ka manuya ah. Feel mo gwapo ka gidya? Anong si Deadline, gago? Mas katsura mo si Keija. Wala ka lang galing karisma. Kag sa grupo nyo nga lasima, grupo sa mga manyak. Nga Diyos nun, puta ka. Paano? Mga pangalan, puro may saint. Tas ang member, BJ. Santo na, blowjob pa. Awkward ang puta. Di ka mo magpa-line up sa 2x2, ha? Di ka mo magpa-line up sa 2x2, ha? Unfair sa iban nga ma-intra. Paano? Sa pangalan pa lang sang tandem nila, BJ, sip-sip na. O sige, simula ang judges. Wala ko balak magkuha pro. Kaso ang batas, nagutik sa akon, di na kinahanglan sang urado. May basbas ang batas, ewan ko lang kung hindi madalato. Sa itaas, sabay bitaw ng peke na santo. Hilig mag-English sa battle. Malatipsi nga to. Muna nga wala ko bili brother. Sa imo na pili nga idol. Dugay na nga rapper. Pero bilang MC, palyado. Malatipsi nga to. Kay paging hubog mo na rapper, hindi masyado. O hilig mag-English sa battle. Ginasamuan niya sa dulo. Kung kaysa kag tipsi de, ang ilailong, isa-isa lang gadugo, masala ka lang guro. Kay imuya gadugo, bilog nga buho. Kagniwang ka man. Parehos ta wala taba, bro. Medyo tambok lang tahon ang tsura mo. Medyo tambok lang tahon, imo tsura kakatampa sang asawa mo. Under ka, di ba? Under ka, di ba? Pero kung mag-asta, dumangaon. Bago ka magtinikal da, labituan ay ang may mens nga pantes ang imo asawahon, palakdulon. Ops, basi mapikon, joke lang. Di magbais da, pre. Una, wala na ka ginapakdo, lagi nakagis lang eh. Di ba? Di ba Beverly pangalan niya? Di ba Beverly pangalan niya? Kasi ikaw si Patrick. Grabe gid, sweet pre. So, sino bata nyo? Si Patrick Beverly. So, sino bata nyo? Si Patrick Beverly. Ginsitae lang si Drop Day, isang isa kalinyang ginilogya kay Sayad. Flip-top avid fan ka na? Flip-top avid fan ka na? Nami si mo pre, ipatukhang. Ang linya mo kay CJ nga, nga nagubog ka lang sa ilim nun. Ako nagubog sa eksperyensya. Halima na sa flip-top, diniligay nun mo lang. Kagang mag-isa, halin kay 6th Street. Gapangopya ka man. Mayad ka gid mang sita. Kaya pala, Patrick Beverly, kay sagad lang mamantay, wala man tira. Abi ko bakod na, isa malanggali kakawatan. Ano ka, opisyal ka Philhealth? Hashtag 15 billion scam. Oh, pamilyar. Di ba yung muna linya? Oy mo, ginungod ko na amigo. Ang senaryo, do sa Spider-Man 1 lang iyo, ikaw si Green Goblin.
Nagets mo na guro, nga naghimo, kasang armas nga sa ulihin, nagbalik, kag nagtapos simo. Muni kuno akod nga break, pero di ta kapagtapakan, dalagan kung gusto mo. Jab, okay, what? Bisan sino, ilubong ko. Pero sa pagsugat, anay ta, matauhan ka sa lungon mo. Kaya ikaw mismo, ang ilubong magnipik ko, ang rason pagbonggo ko. Hindi mo magustuhan pag ang kilay ko nagsalubong. Mapabag-o mo lang pag nakita ta ka sa lubong. Patay ka na subong, kitang-kita sa akto. Kitang-kita sa akto, pagpatay ka na, congrats, ganap ka ng santo. Amen? Amen? O, patay ka na. O, patay ka na. Kaya nagbunggo ka sa hindi mo, kaya nagbunggo ka sa hindi mo kahanay. Tama pa si mo kahumok. Gani jab ka lang danay. Sige, para ikapanatag sang ibubuton mo. Agder kong asawa. Ginakagis kong nga bana. Gindalaay pa pati akon nga bata. Amo gina basta tuod ka magpalangga. Tapos blow job. Puta mo ning tsakto nga sit up siyang blow job oh. Pigado pa ipikto mo sa akon do baksin nga sinubak. Pwes pait ang batyagon, mga bumba sa lawas mo iintak. Paglupok, boom! Makita nyo pag-blow sining wak. Doon nagtanaw ka mo po sa pag-blow sining job. Tapos membro na kay SYK. Ining rapper ka daw A1. Proud na siya nga dito siya napabilang. O ano ba siyang balon mo, inggit ko. Di ko na kinanlan kainggitan. Di man ko oreg na SYK, pero naabtan ko gadugi battle pa si K1. Samtang ikaw, kapit ka lang sa sikat, para ang ngalan mo maglago. Sampa ka lang sa mga bakod, hindi ka pa mag-ako. Sip-sip ka lang sa Godfather, para ikaw ang igampo. Kung si CJ sa hardware ka obra, ikaw furniture kay manubra mo, akwat bangko. Kung ako makakwat na, simo ko na ilampos, pati sa bibig mo, isang-sang. Popudupod ka pa sa flip-top, papapel-papel ka malang kadahampang. Anong abi mo nami, tulokon? Tsura mo daw lang. Amo na gani anong SYK, dapat grupo mo, 1096 gang kaysa kaman sa mga papampam. Hindi ko yung mambog na tao, Jab. Sulido, kadabara. Kung ako ang magkalabit, sure hit, kadabala. Ikaw, makapirde mo ko, sigurado nga wala tsansa. Ano abe kay mga bara mo nga ginasirbe, korne na, pilit pa, ano na, mahablang ka? Kung ako yung magampay, sigurado nga blockbuster. Samtang ikaw, migo sa migo, pero balang ko isa kaman sa mga backstabber. Gani sige, itira lang tanan, salun ko na, panit to absorber. Pero sigurado nga mas persado akong balik, tawagon mo ko nga Black Panther. Gani, tuis na subong sakon, ineng piste. Anong matsyag mo mapaperde ko? Amo na ang hindi pwede. Anong matsyag mo mapaperde ko? Amo na ang hindi pwede. Kay manansin sa mga bara, pang rookie, ang galawan, dos spokesperson ka presidente. Gani nasaksihan nyo nga ako digin patay. Inyo nga nasaksihan. Pagkatapos patay, ikaw na lang ang pangapihan. Lucifer, ako na baala sa panyapon mo. Gapadulong na si Herman. Dugurton Ramsey lang sa pagluto, ay man ining job well done. Grabe sa magtira. Solid ang pitik. Gintiray pang paglantaw ko flip-top, suya ka lang kaya wala ka pang bakal ticket. Bato niya nga perde sa kay Paktisoy. Pero kay Castillo, suya gid saya. Nano kamigo, suya ka, kay ginperdeya ka, o suya ka kay mas bakod sa simo. Suya ka, kay may mas bakod simo, suya ka. Di ikaw na, ang may utok sang mango, mga di kabalo magbaton nga sa ila may labaw. Kung mag-asta wala tikal, pero todo ang padayaw, mga aswang sa kultura. Sa pagkaungo, nagpayanggaw, sa pagkahisaon nyo na, saludo ko da. Pero isa lang katudlo, malabaw. Kag speaking of tudlo, di ba hilig mo na? Hinakulbaan ka, good sir? Ang namin ko nga tudlo, titch, hindi finger, ikaw ha? Pabalo-balo ka ganyan, fuckboy ka. Paano sa mga hagad, syempre, mang chat sa uyab na mamatchoy ta. Wala pili, tanan galawan, bisang tabatchoy pa. Diskarte sang gago, kuno abisad boy sa. Pag may nadali, hi, solve na. Tapos madalahid kaming mga loyal tungod sa pagkagago ya. Kay man, fuckboy ka. Imo asawa, pasimple mo nga ginaiputan. Pero in fairness hindi ka madakpan. Paano patago ginagoan? Mga pariyosimo, nami tirohon sang pusel. Nilkatiro.
Mga parehosimo, namiterohon sang pistol, nilkatiron ang nipol, kumadakpan maang maangan, nagpaupod lang siya sa akong pa change oil. Nagkaupod pa change oil? Puta, Sara oil. Puta, Sara oil. Nagyanyan ako no tanan. Sa paggambal may action pa. Immortal sa nga rapper. Puta, pretikalon ka. Wala ka pa gani kagi champion. Sobramen pinataka ya. Paano ka naging immortal gago kung sa tournament ginakatay ka? Kung sa tournament ginakatay ka, tratuhon ta ka gamers. Sige hampang daanay Brad. Pero di ka magsalig si Muda Pise, kay kontra mo di palag. Di kuya basta-basta magpaperde, sureball ginahain sa lapag. Faker nga ISIS galawan ko depre, wala may ginasanto, ginawasak ang katapat. Kay para sakon, malabot ka lang gago, ambot makadaog pagkat malambot pagkataho. Malambot pagkataho, malabot pagkansyako, malabot pagkansyako, mag-champion, gaasa to, pero biskan magtarong, malabo sa finals, makalabot, kay man ako ang nakontra mo, padayon. Padayon, basi makachamba bro, pero wala gagwa gid ang pagkamalas mo, gani Jason, ikaw ang mataktak sa aton, nagapak ang naagom dugin, jab-jab ka lang ni Manny Pac, sabay hamak ni Mike Tyson, perde, kana sa akon food trip na palamon apan-apan na palamon na naging kangkong ka sa champion muna magmulte intricate na masabor pa di pero sige obra mo kay CJ round 1 sang torna hambal mo tuduan mo sa mag rhyming kag multe bakod ba tas ang ending ginray mo ang kunol sa sapol gago ka bala mo kano rhyme ka sapol bahol bahol ang linya mo ano na lang ayhan matabo kay CJ di na gani kabaluto ang isa. Tas tuduan mo lang sang mema ray mong tang ina, wannabe teacher ka sir. Sige halang iyo, advance pa mag-isip, feeling sak maestro, pero wala ka sakit nga linya, na may ilang pamatian, pilit ang ego, paano makadulot siguro, o saint pa nga to, kung diyasa, wala patalom, pilit ang ego, ining maestro, paano makasaksak, santo, di nga Kristo. Ilonggo, mikropono, Ubusay Rasa 3, semifinals, tournament battle, St. J kontra kay Jab Jab, ginaod ta para sa ilang duwa. Solid. Boto Kaurado, 3-2 para kay St. J. Yes. Si Hardcube sila sad sila ko sa public. Ginbuto ko gali si St. J. Ang round 1 ginatay ko kay Jab Jab. Kay Bako tutunan niya nga linya kag medyo alang-alang mga linya ni ga pangita paguros ng Tapos sa round 2 ag round 3 ginboto ko si St. J. Medyo lawig na rounds ni Jab Jab. More than 2 minutes na ata. Inaisip amo nag-isa na damo sa flat moments lang. Hindi pero kay St. J nga every 8 mayara sang punchline. Stick to one is imboto ko round 1 Jab Jab. Round 2, round 3 St. J. Nagbase ko sa time kay daw sobra na si Jab Jab sa time. Tapos siyempre strict ko sa time mo kay tournament. Ako ang opinion mo lang na boss. Pero sakit mga buya ni Jab Jab. Kag parehas man sila dawa. Kag nagbase lang ko sa time. Pero props kay Jab Jab kag St. J. Onse yun o saludo sa duwa ka Warriors dire St. J kag si Jab Jab. So ako niya gibuto si Jab Jab. Isa ko sa nagbuto kay Jab Jab din sa first round. Pero props kay St. J kay gasunod din sa oras. Pero may mga ang first round is patas. Then ang second round is St. J. Then sa third round ko nabudayan kay katama kay wala gid flawless duwa nila ka round. Gali kay may mga sa every round nagabalik ako kay tugo tournament, ginagabalik ako pamati nga may mga linya si Jab Jab nga kumbaga landing gid saya sa
sa kung ano man ang balos o kung ginambal ni St. J. So, amo na, para sa akon, tani kung ako mapilion, duwa sila madaog kay kabudlay, sa i-judge siya, kay para sila bakod, kid. Pero kailangan may madaog. So, akong boto is si Jab Jab. Yo, Castillo, giray letra, kabudlay, ginisang i-judge ang muna nga battle, puga ka, tilibog ka pa mo, nung sa kilid, gulpi na tawag ni Martin, mo yogs. Ano grupo sa piyak, pero ginboto ko si Jab Jab. Bali, ako nga score sila 2-1. Bali, si Jab Jab sobra sa oras, pero ginkat namon. Tapos, ang mga sulod nga mga lines ni Jab Jab nagsulod do sa mga ginkat namon nga linya. Kay St. J, props si St. J. Pasko gid, believe gid ko kay Jab Jab. Gimoto ko sa kay damo siya mga double meaning, tapos may reference, tapos sa punta may wordplay, may punchline pa. Muna ako nga gina-count kay taga hambal sang MC, ginamutang ko yung solo ko, kag ginaisip ko kung ano ilang mga punchline, kag muna 2 rounds para kay sakon kay Jab Jab, tapos round 3 para sakon kay St. J. Respect sa tanan, props. Yo, State Isway, yung buto ko si St. J, round 1, natako ay Jab Jab, damo sa mga linya, mga nagtatak para sa akon, tapos round 2, round 3, St. J kay para sa akon, may damo sa reference, ka wordplay, pero kung dat sila dua, St. J.